Kucingku hilang. Tadi kamu simpan di mana, Lily? Tadi kusimpan di sini tiba-tiba hilang, Kak. Tenang aja, ayo kita cari sama-sama. Tapi kalau kita dapat kamu bayar 1 juta ya, Lily. Dasar mata duitan kau, Dennis. Baiklah, ayo kita lacak kucing Lily. Wah, aku menemukannya. Kucingnya ada di atas pohon. Sabar ya kucing, aku akan menyelamatkanmu. Sini kucingnya Tungtung, biar aku bawakan. Ya udah, ini tolong bawakan ya. Oke. Saatnya kabur. Sialan kau Dontul. Uang 1 jutanya milikku ya. Enak saja, aku yang menemukannya. Kalian ini bertengkar gara-gara uang. Kasian, Lily. Siapa yang menemukan kucingku? Subscribe, like, share, dan komen Dennis atau Tungtung.